Hello guys, so we are graduating. Graduate kami, best friends. May ulit! Baby boy, I'm my little baby boy, daddy, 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 I'm my little baby boy, my toy. Hilingan mo ini, araw ko mo kayo niyo. So, baka araw kayo, araw ka ini. Yeah, tapos hilingan mo, dapat mag-araw ka ini. So, on my little baby boy, daddy, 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 I'm my little baby boy, my son. Yan, magayunan na. Dapulo na, Andre. Iwan ko na doon. Sabi mo. Uy, isa ka naman sa t-shirt nila to. Hindi ako dito. Wait lang. Kaulo ka pa ako na ulo. Juliana!